ganda nito. Brand new, missing tag sa Bida yan. Okay, ayan, sa Bida po. Sa Bida ang brand Padal. Okay, Padal to mga bebe, ha? Size lang nito ay small med. Small medium, code ako dito ng mine, Dal. Dal 180. Dal 180 ha, Dal. Mine Hila, si Venice Briones. Beb, yours na to ha, Venice, 330. Si Venice. Venice, yours na to, Venice. Venice, 330. Next mga bebe, maxi ulit. Ay, ang ganda, oh. Cotton on, mga madam. Original cotton on. Ang ganda pa ng kulay. Sobrang bago. Medium to large. Medium to large, 280. 280, cotton on. Cotton on, 280. Cotton on, 280 ha. Cotton on. Okay, Dal. Dal po. Ate Marix. Second ka, Ate Francisco. Ate Marix, yours na ha, 230. Ate Marix. Marix. Next mga madam. Okay, another maxi dress ha. Ito, Ma'am Elisa, malaki to. Super ganda po. Blue vanilla. Ay, maliit pala, te. Midi dress. Ang ganda eh, oh. Blue vanilla. Midi po to ha. Midi po. 280 po. Small hanggang medium. Pwede pang church. Code ako midi. Midi 280. Code midi ha. Midi 280, madam. Cotton on. Eliza. Taray ni Bebe. Budol na budol. Eliza, yours na 330. Eliza Dayawon. 330. Next, madam. XL. Ben, ngayon ko lang to pinilex, ate. Salty Bright ang brand, large to XL, ha? Ate, napakaganda nito. Large to XL po, full smack yung bewang ni